Dobry, szczęść Boże. Jerzy u mnie w Hajmacie, namiotku. Mamy teraz 19 aprila, a jutro będzie Ostan, czyli Wielkanoc. Srogo Nacht. I co tu jest napisane? MP2,5 2 mg. A 2 mg na Oberschlesien to powietrze jest jakie? Bardzo, bardzo dobre. Fest dobre powietrze na Oberschlesien. Opłaca się tu przyjeżdżać na grzyby, na piwko. Kajżemy są Miotek. To był jakiś taki dorf. Teraz my są Stadtteile od Kalet, czyli Stallhammeru. My są Teile od Kresu, od Krajzu. Tanowic, a województwo, czyli Land albo Wojewodschaft Schlesien. No, Klara świeci. Pozdrowiam. Przyjeżdżajcie. Karlusy i flerki. Czadutki przywozić, postawiać tu u nas. O, tu nawet ktoś łódka ma, a wody nie ma. No ale to nic nie szkodzi. W każdym razie powietrze czyste. Ino się cieszyć i świętować. Życzę wam w rodzinie spędzonego w familii godów. Jak to gadają, mokrego poniedziałku. Nie przeźryjcie się, bo nie ma co za dużo bombonów tam naszować albo wpierniczać. Nie, naszować będzie lepiej, bo to wiemy jak to jest, nie? No i trzymajcie się, dużo gadajcie, grajcie w doma, szpilujcie z ludźmi, gadajcie swoimi familii. No i pozdrawiam. Także zdrowych, wesołych godów na srogo noc. Tschüss. Ciao. Z Panem Bogiem.